le déluge. Tu l'as dit, c'en est fait, ni fuite ni refuge. Devant l'assaut prochain et furibond des flots, il avance toujours. C'est sur ce mot, déluge, poète de malheur, que ton livre s'éclot. Mais comment osait-il échapper à ta bouche? Ah, pour le prononcer, même au dernier moment, il fallait ton audace et ton ardeur farouche, tant il est plein d'horreur et d'épouvantement. Vous êtes avertis, c'est une fin de monde que ces flux, ces rumeurs, ces agitations. Nous n'en sommes encore qu'aux menaces de l'onde, à demain les fureurs et les destructions. Déjà depuis longtemps, saisis de terreur vague, nous regardions la mer qui soulevait son sein, et nous nous demandions, que veulent donc ces vagues? On dirait qu'elles ont quelque horrible dessein. Tu viens de le trahir, ce secret lamentable. Grâce à toi, nous savons à quoi nous en tenir. Oui, le déluge est là, terrible, inévitable. Ce n'est pas l'appeler que de le voir venir. Pourtant, nous l'avouerons, si toutes les colères de ce vaste océan qui s'agite et qui bout n'allaient qu'à renverser quelques tours séculaires, que nous nous étonnions de voir encore debout. Monument que le temps désagrège ou corrode et qui nous inspirait une secrète horreur. Obstacle au progrès, micelle usée, vieux code, où se réfugiait l'injustice et l'erreur. Des hôtels délabrés, des trônes en décombres qui nous rétrécissaient à dessein l'horizon et dont les débris seuls projetaient assez d'ombre pour retarder longtemps l'humaine floraison. Nous aurions la mer déjà crié « Courage, courage, l'œuvre est bon que ton nom accomplit. » Mais quoi? Ne renverser qu'un môle ou qu'un barrage? Ce n'est pas pour si peu qu'elle sort de son lit. Ces flots, en s'élançant par-dessus toute cime, n'obéissent, hélas, qu'à d'aveugle instinct. D'ailleurs, sachez-le bien, ces enfants de l'abîme, pour venir de plus bas, n'en sont que plus hautains. Rien ne satisfera leur convoitise immense. Dire « abattez ceci, mais respectez cela » n'amènerait en eux qu'un surcroît de démence. On ne fait point sa part à cet océan-là. Ce qu'il lui faut, c'est tout. Le même coup de houle balayera sous les yeux de l'homme épouvanté, le phare qui s'élève, le temple qui croule. Ce qui voilait le jour ou donnait la clarté, l'obscure sacristie, le laboratoire, le droit nouveau, le droit divin et ses décrets, le souterrain profond et l'eau promontoire, d'où nous avions déjà salué le progrès. Tout cela ne fera qu'une ruine unique. Avenir et passé s'y vont amonceler. Oui, nous le proclamons, ton déluge est inique. Il ne renversera qu'afin de niveler. Si nous devons bientôt, des bas-fonds en délire, le voir s'avancer, fier de tant d'écroulement, du moins nous n'aurons pas applaudi de la lyre, au triomphe futur d'ignobles éléments. Nous ne trouverons en nous que des accents funèbres, depuis que nous savons l'affreux secret des flots. Nous voulions la lumière, ils feront les ténèbres. Nous rêvions l'harmonie, et voici le chaos. Vieux monde, abîme-toi, disparais, noble reine. Oh, jusqu'au bout l'idée envoya ses lutteurs, où le penseur lui-même, à sa voix souveraine, pour combattre au besoin, descendait des hauteurs. Tu ne méritais pas, certes, un tel cataclysme, toi si fertile encore, au vieux sol enchanté. D'où, pour faire jaillir des sources d'héroïsme, il suffisait d'un mot, patrie ou liberté. Un océan fangeux va couvrir de ses lames tes sillons où germaient de sublime amour, terrain cher et sacré, fait d'alluvions d'âme, qui ne demandait qu'à t'exaucer toujours. Que penseront les cieux et que diront les astres quand leurs rayons en vain chercheront tes sommets, et qu'ils assisteront d'en haut à tes désastres, eux qui croyaient pouvoir te sourire à jamais? De quel œil verront-ils, du fond des mers sans bornes, à la place où jadis s'étalait tes splendeurs, émerger brusquement dans leur nudité morne des continents nouveaux sans verdure et sans fleurs? Ah, si l'attraction à la céleste voûte, par de fermes liens ne les attachait pas, ils tomberaient du ciel ou changeraient de route,
plutôt que d'éclairer un pareil ici-bas. Nous, que rien ne retient, nous, artistes qu'enivrent, l'idéal qu'ardemment poursuit notre désir, du moins nous n'aurons point la douleur de survivre au monde où nous avions espéré le saisir. Nous serons les premiers que les vents et que l'onde emporteront brisés en balayant nos bords, dans les gouffres ouverts d'une mer profonde, ayant pu les sauver, nous suivrons nos trésors. Après tout, quand viendra l'heure horrible et fatale, en plein déchaînement d'aveugles appétits, sous ces flots gros de haine et de rage brutale, les moins à plaindre encore seront les engloutis.